lansia, dohot pemerintah desa, dohot PKK, soalnya nang dohot AKKD, soalnya nang dohot pemuda di Huria, dohot parawas ama, dohot parawas ini, dohot tani madohoti acara penyukiran, orang di pemunding di Pusirena. Jadi bidang itu kedua lansia, masa hamuma macam pendatang. Na tua-tua dari tapagabe tunudalo stadion hari muda gabe no parane Pusirena boleh dengkakan mau masih mau duluan. Jadi dihamu pino parane kana tua-tua mula-mula. Baik kodang kita sahur tua, baik kodang lihat-lihat. Pada rumah nang sahat tuhasan. Jano pinasama tu ulang-ulang sudah lagi udah nama-nama di ribuan rohot khobar balok punah perjulu mahita madok mauliate tuhat kemerdekaan basai nama ngalian arina tiu dihita sangat tukar di kianom jala alah asi dohot kolok irohana do gabi bui hita di bagasan hai kasong Marpumu Gabe, Marpumu Horas di dulu di Jabuta, nomor sangat nama duaon di tongani alaman pangatarannya anak pare pasan bodoh. Dihamu bonan Yesuton nama. Dohot tulang muna silalahi nasi yang sitoluama dohot kopar balok muna. Nabaduduhon na dohot dohami marhabok ni roha ima di barsaur matuaw ni nagborungan niyo. Dihamu sa luhut na goparan ni nagborungan niyo. Nakiningan takas do hubayo dihutami ima
jujur mulu na pinatorang muna. Titir do marana, titir marboru, jala sahat do tuna marpahopus, yananak marpahopus siap buru. Jala dilian amat tade batado kejeng di umur tuna boru namion sampai 75 tahun. Dohot torok ni parpino parong 15 halap. Isa da basa-basa di siana mata na martua di bata. Jala napatut si hamauliate honotta. Na tua-tua na mandok. Nunga bulon inna batu ni rumah. Alay bulonado batu ni sopo. Nunga gabi at tong naboru namin ang jumulo sa orma tuaon. Alay sa yung gabi ang mahamu sa luhut akka goparan na nauposo. Asador tini matutugo ni horbo ador halukang matutugo ni lobo. Sa di sa hapon naman taribata matok susubihan mo goparan na boru namiyaw. Natitir marana, titir marboru, sahat to na marpahopus yan anak. Marpahopus siya buru sahat mahamuatok sa luhut na ito na magnini sahat to na marnono asar tiya doon na po nanyaris basa na po nanigulan manang na dia pihamuatok sa luhut na kamang buru namin doon na buru namin mga laka lo majalahin ngonus si gano pare sa ito si mahamuatong toktong didongani jala di pasu Tuhan. Nakiningan ala di pabuahamu adong sian goparan na buru namion ima di anak na siakangan naso dapotan urat na to gudope holan marurat di bulung na dope dua ma buruna hami piatong hula-hula muna marpangi dua tua mata na martua de bata asaan kiat ato di pudian ni na buru namion di sahapon na mata de bata pasu-pasu na itu hamu asa ang giat atong martinulohon ang ginay martinulohon ibotona tujuloan ni Arion jala suwak songonino ng dianak na sinomor 2 naso dapotan boru dope kolan sadama anak-anak asiman tong rohani amata na martua di bata asa ang giat matok tujuloan ni Arion lam ditabayak ka pasu-pasu na itu hamu asang giat martinuduhon angkina martinuduhon ibotonay tujuluan ni Aryo sedalamai iman ang jumulo porhat ng buru nami siya tonga-tonga ditulang kamu besar binong parli ng buru andora sulto gusto anakku tuhamu na gunanya sulto binong parli ng buru Parjuru sahali humatorak majo tuha muna perjunjuran kulisor siap pulang muna sidalahi nasia sidolwama. Ia dukung pamokdang nabang anak burung ngerazai burung kafe nasia laguti anak nasada burung nasada burung ini pungi di pahutang mai tumarga marpau di sibidu itu imana go parhong kamu na bola di hasudon abala di bertikiro anak ngana sasari ima bukoli na mangalap buru hutahayan imana go parhong kamu jadi sinonok ketua muna keluarga besar pinok parina buru na ina pamurhaton na buru dinala pasang dinani asal ma song ina tua-tua di hamun asal hunna asal menegama batu di rumah, menegama batu di sobo, nagabi ng burung ng sormadon manghugday mahamu kumpang na maupusok. Isulu masa matulortean sa mata-mataro ng burung tinanap pasadong kinanaw pinarari di bata sa may tidak pagkalian jumalo para horasan. So adi masih kami bola tulang munasi alahin na sa sinulama. Burung nami noek pe amak permusik kami asara manotor kami do saluhut goparan ni na burung namion baik damang majururi kami toho-toho godang nahu pangidu hamion asa siajur mula jadi main na tu siajur mula topa parmulan di huta parserahan ni jolma baik damang madi kami godang mula-mula laos padomu matu godak sopa bumi padomu damang mamuse tu godang si bane-bane asa ang giat atok tumbanero haniamat na martua di bata asa hatong saluhut akka pasu-pasu na itu goparan ni naburu namion dungi padumu damang mamuse tu godang sapwara maroroti
Asa ang giat atong diparorot amat tarebata sa luhut gokparan ni naboru namiyon. Dumipadumudamang mahusay tugod ang sitio hasahatani. Asa ang giat sahat nauli, sahat nadenggan. Nalaw sijak kono ni badan, sijak kono ni tod ini sa luhut gokparan naboru namiyon. Baik damang maamak parde nami. Dumolo madok mau lihat itu mata di bata ala diri-diri dumulut hipas doi satu seperti kiano jalahut di bagas roha mau lihat ma itu hatta jadi dia musa luhutna yana konami dison nang roro kami bonan yari muna markasi torus na siap persabila marhite-hite homai Lau jumolo matua saur matua na boru nami na burjon. Jala dison di boka mi ulus na gajang torok nang rapuna. Parhite adrotong manang dalan nami mangido paso-paso tu amat mertua di bata. Ang giat ditongos tuhamu salut na binopari na boru nami lumobi sa panggoparo ni na boru nami na burjon. Asa dapat dia musuh konjok ni si tua-tua balgai na tiang rumah balgam matok tiang isopu nagabi sa sorma tua na borunami sa unggabiam ma musalut na pinopara akasudut na upos matutu asa sasa isurus hat matubutia pas atong nai maulus tu atas rumah-rumah ni na borunami sahat ma musalut na pinopari na borunami jumalu panggabian sahat nang jumalu parhorasan. Bola tema dia musuh. Ay bonan yari muna marka sitorus. Hima marhite-hiteon na jumulo sa rumatua na boru nami na burjuan. Yan na boru nami untuk takas to di jalan paso-paso siya na mata mertua di mata. Na berjolo sa hali kejang ni umur. Aturon atong maranak aturon atong marboru. Marpahok kotok siya nanak jala marpahok nang siya boru. Bita-bita na monotok to mata mertua di bata. Ang giat di pasahat amat tari bata di hamu sa luhut na. Lumowi siya panggomparong ni na boru nami na dumulo sa rumah tuaon. Asa dapat di hamu sa monidok ni si tua-tuai. Bergait yang irumay na bergamat yang isopo. Nagabi saat sa rumah tua na boru nami sa gabiang mahangu pinopara at kasudut na upos. Matutu Didos niro mo na ito tu. Asa balit tangin na bagabi tumudak pa sa dalawa. Aribu na do sa luhut na hamu pinopari na boru nami na maramaranggi na mariboto na marhula boru. Asang matoktok kamu buduk jala masih paulolo. Saat matuhute lunga saat tulok kamu ada nagok tula boru nami
saat mamot jumalo panggawean, saat nang jumalo parhoras. Jadi dia mau musik nami. Alam manotol mahami no ay di bauli alamannya na pun nami. Baik kau mah dia kau mula-mula, ay marmula do nauli marmula na dengga. Baik dalam kondak sopa, ay debataro si sombao. Baik kamu kondak si jagaron, dia telah ditoko sama talebata di saluhut na pinok panina boruna yolak kana jagar. Baru muda mang kondak siatul mana anak siatul marboru. Nas baru muda matu si tio hasatani. Asal ditawul tio pindah kuatan. Baik damas tio las baru muda mata. Bagaimana tentu aku oras kepahonnya mata nabar tua debata. Di partikedo tentu sa matuhami ima tor di hula-hula na posok. Maulate ma tano perjolo to mata nabar tua debata. Ala tabering do di partikeg na ulion. Di leo tiuriari do di leo di hamu sadani roha. Di hamu na marhamarangi suwak soni na pagurumu ima na patukahon adat saud matua di naboro nami na unggabion takas ko itu tu di nasar matua na boro namion na diri maranak diri marboru marpaw pusya nanak marpaw pusya boru jalan marumur ma na boro namion 75 tahun jadi nak kita kas ko di bigehami itu tu di nabawas boro nami do heranami nga naik tubuhan anak suwak soni nang ibebere nami ngauwas dinasida di boru agiat matong di pudian ni na boru namion di leo marihamu tubuhan anak di leo dihamu tubuhan boru asa pita-pita nami mata-mata na bertuan di baka asa ulitin na perda-perdohotan di ulabot asibar hanya mata na bertuan di baka di pasal marihamu anak sok sonima ng boru puhut pardamas siramat. Jadi ima tutu aratakas do di dioryan na pasatot ta ng boru namin ng gabion
Tutambak pareden persabak kinani ima na berlagi-lagi simin berhalang uluhub batu ang giyak matong di hamu sadun na kuparin na boro namon di pasah tamatan nomor 2 di bata pasugabe pasuhoras di hamu asasa masolu sa matubaktian pasah taman non na boro namyon bertabak na tubipo berlagi-lagi simin berhalang ulu batu sa matubak gabian sa tubar horas jadi pe amat tukang kami yang manot termami di pemuda makan yang baru namion pasal mereka rumah kodang mula-mula mereka rumah kodang sobat atau lui pas pada muda ma bisa saat naik lihat ya. Buata saudara takasdo kuber kami di batu mahamu mereka naburu namion asal kiat matu julon nyaron merludu mati hamu habarion hasang abot dohot hamorau dalam merludu mati hamu sadang ioha julon nyaron asal doktong ma di budilan di naburu namion di pasu-pasu tua kamu lain nami boto nami naso haru lapotan habarion dope kita berbuat sama liburan naberon, martinolohon anak berenami, do martinolong guru berenami 7 nyaron. Takasnya orang kami nak keringan buat kami, sebelum asa firma poki bau dol petalongan, firma kotor di mula salungal 7 nang panamatan. Yang jalan pulang. Yang umat musim kami, berdamang ma kodang mulai-mulai belas pada rumah satu hasanani oleh perjuangan.
pada orang malah tempat lebok pusi komata nomor 2 debata siala asiro holong rohana dapat sedok kita tutup pertikero totok kita tok di bagasan naik pasok di soro rohani siap hula-hula pun naposo ima marga sianipas sianibar bermula mai mana marbikas mai panggung pengguna tuhami ima na pardolo matuado sera matuadua siap tonga-tonga muna nakai bentong hula-hula mu sianibar takas dori diutok kami jujur golu dari pengguna nekena imanang na boru namyo lok tidir tong marana tidir barboru berpahu kunatung sana berpahu siap boru sama tuna saur batua nakai memang itu tuh mata nomor 2 di bata dihamu ke paranda asal dia dapat musuh kata deputa si jolo-jolo tu asa balgama batu neruha balgama batu nesobo nunga gabi atong na tua-tua na boru na saur batua tu gabi ang mangusuri ke paranda na poso asa pir matopok di baul-baul mapat saloma pir matop dimu lucu-lucu banang rotuamu akan pas samotan asa pinatikok kujur batong di jolo rumah persaktian marak tu dia betok kau mangalaka saya disima dapotan akka parsaulian diberi kami betok kamu namar hamarangi namar hula boru totok sada dos di rohamuna Tupangu masuk kata deputa si jolo-jolo tu nama dok asa tali tak betong itu tali tu tali na doa totong mau untuk sisa da urdutan sisa da tortoran sada hata jala sisa da padohan asa na betong pati nami ada yang manok permahaman kok di pohon kalaman ni panguron namyo badang mengdihan bedang ula-ula las pada muda waktu godak soba las pada muda waktu godak kasahatani bagal mau lihat ya. Tuhan telah menang. Tiga tahun Arabun yang rasai seorang tangis, tapi adalah horas kepada tabar tuni batang. Lalu bolon nabi nasanaman pumuan na sa rumah tua.
Isodong tong kami na hula-hula Panjaitan. Manang perboru di naboru namion. Ima di parsarumatuan na. Alani kami pe hula-hula Panjaitan Manginuon to mata di bata. Dinaon dinaloni naboru namion tua hagabion. Ini rumah rana, ini rumah boru. Marpahopu siya nanang marpahopu di boru. Nami di budian ina namion. Asa balgaba tu ni rumah, balgaba tu ni soko. Nunga gabi na boru namion. Siyang gabi ang mahamu saluna kaparanan ng puso. Nanti hamu na saluna pinaparin ang boru nami. Ada nauli, ada nagok. Di parsarumatuan ni ng boru namion. Kami siyan tulang unang. Mandok balita pagabi, baliga tinabutabuan, aribudo gabi, ay nekado hinahamu, uya kami hamu, marsipo duluan. Ay isumur, kajang doay di bola. Saya si kajang umur hamu untuk saluhun na, hutma si toro pilota. Saluhun na Panginoon tayo, na manani mamat talibata, ipasontok kay tuhamu saluhun na pinaparin ang corona yon. Asal orang ada nani pulihatan nami sahat-sahat isoluma sahat matubut jadi 300 pohon irokani bulan sahat di laut kamuna laun parsarumatuan inang puruna nyon sahat matubut panggabian sahat tu parhorasan totoma di namo tituan arani naruhan nami mempersikap waktu toma sangkot ang siang kami Allah mau lihat mak jadi permusik kami di mangga dengan pasong itulah. Allah di nama itu langkah ulo kemudian tulang kami permusik kami bagi nama ngomong Gabi mak, gabi. dinanang manotor kami di pokok di alaman yang mangkoru namion Oh mak. asal siatur mula-mula siatur mula topa baik gondang mula-mula baik gondang sopa baik gondang namar sama namar sangap namar tua baik saluhuna si bane-bane dohot sudi angka nabi itu gondangin angkiat saat-saat isonu saat matubotian saat ulau tadi merasa sadarion saat tupang kabian saat tupang orang kalau mengodang nabi tui baik damang arang-arang dairi asal kita oh lihat baik pada
Karena aku belum mulai hidup silaturahmi dan tidak hidup sasana itu. Mau lihat deh. Pinarsangapan dalam penguat nasor batua besok tutu diulang tak ulang lima tertua ni datu pion tamaru hita tutu madok malate tu amat tamar tua di bata isiala dilek diri hita hari natiu do pikiran natiu senari pe hari senraja pergomuna di mana lau mengerupi gokon baik daun lama sona rata dua asa bulu menaga tuni rumah bulunan naga tuni soko lunga gabi inatan na dua saung gabian maha mapagamparan anak poso asa pinati ko kujur nga di judul di tapian mana turia be hamu luhut Koparan na tujuan mga lakasay di sima kagotak parsalia. Masa balitang may nabagabi, tumudalis taduan. Ari mo magabi, dekat buhida amin hamong marsi tololuan. Jadi ope di hamong permusik kami. Alana mga permahami di puguni alaman ni hasudon nami. Bada bang ma di hami godang mula-mula las badong mula bang ma tu godang sombay. Baca. Godang satu beranak, godang satu berburu, beda mah. Beda. Gabelia horas beda mang manusia dihami godang tidak lihat beda mang
Jadi ada suka jalo apa tegakkan sejagar kejabu dari siapa pun masih nasibut dan sejagarannya di pasar mbak sasekannya cudi. So sinasubok ka. Oke. Berapa guntung mau kalian? Diri aja ikut nanti. Sampai. Begitu sinasubok mah. Aku sinang. Bada mah godang isi jagaran bada mah. Sudah raja dari dulu pasangan pun atas gabi-gabi soras-soras tuamu wanani hai subuto nando hona tok sole sudah tua asa emis jaga tua batu dulu bagi go manis bor anak terbataro pangalakat tua horas mereka serunda di parorot Matutu. asa si komen na inggiring bulan rata-rata aka hata nauli narekan na pinasa Nadia dulu saya pasaut tomat bata tua di bata. Matutu. Asa tutu mendandu tio ni ilote. Hata pangkabi perhorasani saya unang mangmuba, saya unang mamose. Matutu. Asa nasa pulupi itu mah 7 hari sebelalu. Hata pangkabi perhorasani aku main hot baru warto kali saya. Matutu. Oras. Jadi ope, kamu apa sih? Panjang madihami musai kota asa hatanya. As baru mula mang tio nai. Kampuran ya Sultan, madung mau lihat ibu. Nomor 334 ayat 1. Asa jalma ikon mati, ikon mago si bumi. Tingkan musik. Kalimoto kami baki jalai kodo malaki. Dohot kuar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot kuar ni toti parbadia. Amen. Audo hahihion dohot hamuluan. Ninna Tuhan Yesus. Na manguluduganut na persia diaw. Atik pe mate ibanga.
Jeladang mati be ibana ruri saliling ni liling matani yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banagijang nunga dilehonho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean alani dosa nami. Jala di panguluhodo ibana asadapotan hati gorang dohot hamuluan hami. Asima roham di hami. Sai ajari jala apuli mahami. Asa unang madele hami. Alanau di joho dongan namion. Patogu maha bersion nami. Jala pabenget marohan nami makirim di hamuluan surga. Asa unang mengadungi hami. Songon naso kehadaho. Naso marpakirimoni. Sai tahiti marohan nami tuho. Ai hodo si pangapul. Jala hodo haposan nami. Nama siga tentu hodo kami sahat rodi hasusuda di bohal nami. Amin. Keluarga nami haholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Hatani debata nagabe apul-apul laho mangapuli rohamuna. Imana nyeret sian parjaminda tolu ayat sada sahat rodi ayat 2. Didok songonon Marti kibedo luhutna makinoppa. Marti tibedo luhutna sa sakap-sakap di hasyanganon. Marti tibedo na sorang dohot na mate. Na manuang dohot na mangura na mangurati na sinwani. Ola nido sahatna. Dihita sa luhutna na nihaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Secara khusus ng keluarga besar Marpaun dohot keluarga besar Panjaitan. Dinamarsakap keluarga rap dohot saluhut na masih haholongan laho manaruhon na toras na tua-tua opung Helena Buru tuinanan parsatok kinani. Adorang so tataruhon Unga dipatu pahamu aga ulaun adat so manima ng aga penghormatan ng muli na lumenggang marningot ng saluhut na aga jasa dohot aga ulaun adenggan selama hidup ni Opung Helena Buru. Alani ni debata madok mati tido luhutnya. Adong do waktu na sorang jala adong do waktu na nang tu hamatiani. Kalau memang binasahat ni parjamita di tonga-tonga ni keluarga bahwa memang hamatiani hal napas tidui jala naso koi dipungkiri manang lari manang isepe siang hamatiani. Jala hamatiani ima akhir ni parjupangan di hasyanganon. Alay memang dadapi anggo sada habiaran manang siwol sohonot tay. Ala hati hatar di hita isidung nga di pagonggopon di pasurat tuhita marhite hamateang dohat haheheon ni Kristus. Nunga sakabona kita saluhutna. Alani nang terlumobi ko paranna putihi hamuma akan adengna. Mono taboto hurang dingkani jangan pernah kita ikuti dan lakukan. Alai akan nauli na dinggalima karena semuanya punya waktu. Bertikido saluhutna. Jala hamisa diripe amanginang songon diari nasapu songon aku jamitahon au satiri peda kumoto bahwa naikon ala Tuhan ma Opung Helena Buru. Ala dari memang pengalaman bahwa kami selama pacupang dohot inang nakahaulong yon. Selama saya kenal dia adalah orang yang baik, naburjudo. Jala moloropi iba rupani langsung respon jala buruk do monoso di Papua rupani itu keluarga jala saya ingat
hati haroha mi berkunjung rap dohat inang situa di muruh yodo inang situa bertarigan ala dan di bobotoho nek rohami. Ada rasa kecewa. Alai rasa kecewa bukan berarti dia tidak senang untuk dikunjungi. Alai dipikiri mana soalnya tua-tua dan ada persiapan nami roh perbarita nauli roh si parjamita. Alai dan ada kesiapan ino buruk di mana. Lani memang walau kami selama hidupnya dia sangat respon dan respect to haroroni parhalado. Janganlah mendohat masa-masa yang boleh dikenang. Soalnya alamat kilo saluhutna nauli nadinggali ikon tapeok may jala tahangaluhan. Kenangan-kenangan na berharga. Talumobi manang inanami inang sepat doboni. Walau kami semulai manukir atau sehubering doibana tumas yang kuat. Memang sangat sakit hacito na kehilangan seorang sosok seorang ina. Saya juga sudah mengalami. Saya hutahi libana sasatokin sulit untuk meninggalkan. Nakaling pegudu lari jabu disorohon libana do ngapain natunga tuha beri bagasan musik sehingga ubering isi uhilala songon pagilala aku ucu kehilangan sadeina hacitwe jalan untuk melupakan ipe tidak segampang membalikkan tangan atau rohan kopung Andre opung Helena boru nah di hari Kamis magkuling giring-giring na minggu na sampu isedwe saya tidak berpikiran bahwa opung Helena yang meninggal. Kalau tanya keluarga ceng umur naro, ale memang direspek nih roh biasa na bangga dia bang. Haruri ng padita, on dia tidak respon langsung ngode mangorok. Kalau udok jangan dipaksa, unang didungoy. Ira na muruk. Selamat jalan ma di hupung, margogo ma keluarga. Inangepan juga kuat ya inangepan. Jala sopan do bereng merna tua-tua. Ubegi hatapi madok minum ma hamu. Sahera na tu si matunga. Hape tu inang pangituro. Semua perbuatan baik tidak ada yang sia-sia. Ikut ma, at inang ipan, di pasu-pasu Tuhan ma. Kalau kami berjudo ke hula-hulamon. Pasti among siyan repena berjude. So tung mabiar rupani boru doa yang naruham. Anggo di tobon na hilala. Sarupa do boru dohat bawa di tobon. Jadi unang adong pola di habiari ho manangaha. Osmaroham, semua perlakuan baik ketulusanmu dilihat dan diperhitungkan oleh Tuhan dalam hati. Amin. Martani yang mahita. Moliate madiho oleh Tuhan debata. Uhuji kami maho oleh Tuhan na mga puli. Dohat na mamasu-masu ulaon. Patuat ni inang opung Helena buru pajaitan. Sian manugot tongari sahat ro di botarion gura jumi hamido Tuhan haburjuanmu mangaleon patikian ari nauli na denggan jalabui tutur mardalan denggan ulaon adat patuat ninanami nahu haulongi hami jalau bere kami dodos dohat asa daun ni goparannya agiat ma di partinading dipuli ninanamion lam tu sadana jala lam terpasu-pasu ngolu ni goparanna asa totong gabi jamita na mangolu na sida jala ho de bata gabi pangotianna ala ho de bata mual ni pasu-pasu pangaluan ni salhutna aka na marsak na baheu ala nihu pagongkopok kami madaging dohototi na sida asa totong bardame sonang bargogo tarapul roh dot ngolu na sida asa totong Tuhan marolopolop madaging dohotodina dunghu taruh kami yang dogila namio tuinganan para sato kirani asa totong dirahut asidot olongmu atau muliate madihuale Tuhan mengasahun gorganakmu Tuhan Yesus Kristus martangi yang kami Tuhan amin. Nomor 335 ayat 1 Asau asalao tu Jesusku tunadao. Asau
labot lo debatangku asa dilabung na au asa dilabung na au. Tuhan debatama ho di nalau ruar dohot di nalau bongot olah nion rodi saleleng lelengna. Amin. Tutup mabata. Holong rohani debataku holong rohana tong dia. Ngayon ako buat ulus nih. Pegang kakak itu ulusnya itu, Kak. Dari ujung sana itu kapalan lagi. Iya. Tolong. Irang hatamnya ku mendoan. Kaki. Ange bekam mama. Awas kaki, awas pat. Awas. Ya, Bas, mantap. Desa kulinak kaning, lek kami.
Kita siya bukan di nomor 330. Sonang mamodom ho na martuai na maradian siyan ulaw ni. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus say Pangulo hami, tutanganmu pa sa haton nami nuaing dongan namion, jumulo hudok hami mauliate tuho, marningot sude dengan dibasam akka na pinatongonmu tudongan namion, tagan dinguluna, tuasi ni roham mahu pa sa hami ibana, ramoti podai tugu-tugu mahami berodi si solhotna, asalam mangulu hami di bagasan haporsiaon, dohot pakirimon nasitong, mangasahon pakokop muna badiay, naung pinarademi di hami di Banuagijang. Amen. Ale esman boru panjaitan, siatano do parmulaan ni daging mu ikon mula ki jolo gabetano. Alay Tuhan debata na manoppaho, doho Tuhan Yesus Kristus na makokopo. Doho todi parbadia na majuh huriane Tuhan uluan na sorasuda. Imamangramoti ho pay maro ari parpudi. Ari haheheon na balgay. Amen takas do huboto na mangulo do si Panguluaw. Jala ibana parpudi jongjong di atas orbuk. Jala yamalake hulik-hulikon. Jala malua ausian sibukon. Idawku madebata, au sadiri matutu marnida ibana, gabe hatuokku. Sonari hupasatami matu keluarga lah humadabu tano alai di bagasan haporsiaw na pulin manita. Jangan nang, jangan ninang. Enggak bisa nang. Kita batu. Nesa, bikin Nesa. Bikin. Abe, silakan. Ada udah belum? Udah. Ya, Celet siapa si Ipan, Andre, Satria, Ruth, siapa si Nesa udah? Abe. Belum. Bilang. Selamat jalan Upu, kalau berserang oke mak. Nabi sudah di keluarga. Hehe do muse pamatakon sian tanomanon. Suang mangolu baenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Mahita ditangi yang ale amanami. Ale amanami na di Banuagijang, say sarmaria makuarmo, say Roma rajon, say Saul walang walang dari Banuagijang, lewat panusan sa daron panguluan siya hari, say sama-sama susunod pada salami, dilusan mga namardusa ko kami, una kami tugihon to pangujunan, palua maharisian pangago, ay horon na puna harajaon, dohot agugoon, rodi asangapon sa lilig-lilig na. Asinirohan ni Tuhan Yesus Kristus, dokolong nirohan ni Dibata Ama, dohot parsaoran ni Todi Parbadiyama, natotong mga ramoti hamu salhut na. Amen.
Marete hita 347 amanami panampak boy masabil ditutup. Sai masih paida ado na porsia idung sahat bela kana tuhasonangani tuhasonangani. Berkat. Bapak nunu popo, nunu popo, nunu popo.